seperti guafenisin. Ekspektoran bekerja dengan cara mengencerkan lendir di saluran pernapasan sehingga lebih mudah dikeluarkan saat batuk. Di sisi lain, untuk batuk kering, obat yang sering digunakan adalah antitusif guys, seperti dextromethorphan. Antitusif bekerja dengan menekan refleks batuk di otak sehingga mengurangi frekuensi batuk. Penting juga untuk tidak menggunakan antitusif pada batuk berdahak karena lendir yang tidak dikeluarkan bisa memperburuk infeksi. Jadi perlu hati-hati ya guys. Mekanisme obat dari contoh yang diberikan sampai menyembuhkan. Mari kita pahami lebih dalam bagaimana obat-obatan ini bekerja. Guafenisin sebagai ekspektoran. Dia membantu mengencerkan lendir di saluran pernafasan. Ini membuat lendir lebih mudah dikeluarkan ketika kita batuk, sehingga membantu